Jadi geutanyoe ureueng inong, meunyoe tatu'oh jaga peurasaan lakoe, nyan apabila tatem lom, tatôb keukurangan lakoe, nyan cukôp raya pahala di Allah Taala. Kiban tatôb peurasaan lakoe, tatôb keukurangan. Lagèe contoh, teuingat lôn geuceurita dalam saboh riwayat, sidroe ureueng inong, lakoe geuh cukôp gasien. Seudangkan ureueng inong nyan ureueng kaya, ayah geuh ureueng kaya that. Jadi, lakoe gobnyan sagai nyang gasien, nyang laén ubena meulintèe laén kaya mandum. Cit nyan saboh nyang lakoe geuh gasien. Jadi, bak saboh uroe, ayah tuan geupeugöt acara khauri. Geupeugöt acara khauri, geusie leumo lé. Ubena meulintèe geuwoe mandum, geukhauri keu meulintèe. Jadi, ka abéh woe bak uroe H nyan, ka abéh woe meulintèe mandum. Hai meulintèe cukôp kaya-kaya. Ka abéh woe ngon moto mewah, aduh, inan ka teudong ikôt rumoh. Di meulintèe nyang saboh nyan ureueng gasien. Ban troh geuwoe ka teulat geuwoe gobnyan. Hai tanyoe ureueng gasien, peue nyang ilèe nyan, ikat leumo-leumo ilèe, tapeugleh ilèe nyan, woe leumo. Ha. Ka keuh gobnyan beulaku ngon honda biasa ju geuwoe ju. Trok keunan u rumoh, geupeudong honda-honda ju, jiôh dingat, supaya sampoe meutuléh moto-moto gob ngon honda gobnyan. Tamong dalam. Tamong dalam inan ka meusaho meulintèe, inan ka duek peugah haba, peugah proyek nyoe proyek jih dan sila jinoe. Di lakoe gasien nyan pih inan geuduek, hana peugah haba teupeu nyan. Jadi, paih ka troh watèe meukhanduri, ka teuhidang inan mandum, sie-sie leumo, inan boh buah-buahan, boh kayèe mangat-mangat. Di peurumoh nyang gasien lakoe nyan, idéh bak dapu. Jadi, kheun ayah, ubena meulintèe lôn mandum dan aneuk lôn, lôn peusilahkan untuk pajoh khanduri. Ka lôn hidang nibak ruang tamu, silahkan. Duek mandum. Nyang aneuk geuh nyang lakoe gasien bunoe, hana itamong, idéh bak dapu duek. Bak dapu idéh, crôh eungkôt-eungkôt masen keudroe, nyang nyan buet. Jadi geukheun lé ayah, "Ayah, jak pajoh ju khauri teuk-teuk sigoe, makanan mangat ayah tagun, makanan mangat nyoe ayah peugöt si khusus meuundang aneuk-aneuk lôn mandum meulintèe lôn nyak ipajoh teuk-teuk sigoe. Pula lagèe gata aneuk hantom tapajoh," geukheun. Peue soe aneuk nyang gasien, nyang gasien lakoe nyan? "Ayah, ilôn meunyoe makanan lagèe nyan, Ayah, han ék lé, Ayah. Sie leumo nyang lagèe boh-boh kayèe, boh apel, boh anggô nyan, tiep-tiep uroe i rumoh geubloe lé ayah aneuk miet. Sie leumo, Ayah, tiep uroe. Lôn han ék lé, Ayah, makanan lagèe nyan. Di lôn hawa lôn kongkong masen sigoe-goe lagèe nyoe teuh sigoe. Maka jih ayah lah crông kongkong masen. Han ék tapajoh lé sie i rumoh. Kongkong masen hantom geubloe sigoe." Seuhingga teudong ayah tuan geuh, teuharu geutingat geuh. Ék na lakoe aneuk lôn nyang saboh nyoe lagèe nyan dihira aneuk lôn. Geubeudôh geujak bak meulintèe geuh nyang jih, geu-uem meulintèe geuh, geugusuek bak ruh, geukheun, "Meutuwah, meutuwah, pih gata lagèe nyoe göt dihira aneuk lôn. Hana lôn sangka gata lagèe nyan, lôn pike gata hana meunoe." Nyan lagèe nyan peurumoh, cukôp raya pahala bak Allah Taala meunyoe ék anggôp lagèe nyan tapeugöt, tatôb keukurangan lakoe. Geutanyoe kon, dua uroe hana ibloe breueh lakoe, teuka tawoe bak mak tapeugah. Ha, nyan hanjeuet lagèe nyan. Maka, meunyoe ék tapeugöt lagèe nyan, nyan pahala raya.